бүлін қақта, қимылмен біздер қата, әсен күлгін түстерге, жүректерді бұлғата. Әуен менің десейм, біз бірге күн кешейік, бір толқын мен әлесіп, бұйқас бейлін десейм. Күзелістер патшатта, кел билейік патшатта, жанымда мәңгі қалшы, бұл әлем қобылса да, берем ажыл ұсаған. Айдаш, мен бар ғой, танысу сайтына тіркелдім. Толып жатқан серілермен таныстым. Танысу сайты? Қызық болайын деп тұр. Осы менен неге сұрамайсың сен? Танысу сайты деген мына менен қалған. Баду, Мамба, Друг, Вокруг сайттары бар. Ондай сайттарды қолданатындар арзандатылған товарлар сияқты біреулер әшейін. Ей, солардың біреуі менің айфонымды ұрлап кеткен жоқ па маған? Енді маған не істе дейсің сонда? Мен сені тәкеңнің аспирантымен таныстырамын. Қой аузынан шөп алмайтын момын жігіт жанын сол қарсан шық қой. Армысың аруы, өзіңсің жанның даруы. Сол чайнымен адасып кеткен жоқын ба бекес? Жоқ, адасқан жоқсыз. Мен сені сайрашын деп тұрым. Жан саямды лирик аландыр жіберсем болады ма? Әрине болады. Қуаныштымын. Жан Исламова деген, мен балам. Сайра Исламова. Не деген нәзіктік? Ассалауму алейкум. Уа алейкум. Қалай сіз, яқшымысыз? Сіз кім болдыңыз? Мен? Жан Исламов. Сіз Сайра Исламова? Я. Мен? Қателескен оқсайым бой. Жоқ. Қателескен жоқсыз. Жоғар шығыңыз, қысылмаңыз. Ой, қысыл мен әдетінде жоқ. Қысылшан ең адамдар заң орнында жұмсаса алмайды ғой. Жегіше, қайда келдіңіз мені? Адасып жүрмін ғой мен жегіше. Қойшы. Қайлы күн. Менің атым Нұрбай. Ағабаев. Бай бол. Ағабаев. Сәлеметсіз ба? Сіз ба Сайра? Иә. Сіздерді Сайраға хат жазып бетіңіздер? Иә. Сізге жаздыңыз ба не? Иә, жазғам. Тоқтаңдар, жігіттер. Бұлай болмайды. Біз бұл жерде ішеміз. Жеребе тастаймыз. Қанеке? Тастайық. Кеші тоқтаңыздар. Менің Сайраға деген хатым бір сосын ойнай жатамыз. Сізге хат жазып кеуім. Маған ба? Иә, міне кейіңіз. Сізге міне. Жоқ, ойбай, оқымаңызшы, қазір оқысаңыз менің жүрегім орын. Кейін оқисыз. Жақсы. Сау болыңыз. Мен онда қатты оқып келейін, е? Иә, сау болыңыздар. Сау. Жеребе тастаймыз ба? Қанеке, жеребе онда. Кімнің Сайраның есімі, кімге түссе сол осында қалатын болады. Сайра менікі, Сайра менікі. Менің жолым болғыш. Манеке, менің жолым болғыш. Менікі. Онда.